Ewe, everywhere don taban o, my people. Make una come see wetin dey happen for inside Abule, my correct people. Make una come see wetin dey go on for inside social media. Our sister wey dem dey call Proud Mommy Gist TV don cry come outside, come beg our Edo sister wey dem dey call Mary Edo, the CEO of Expression Human Hair, say make e leave am for waist, my correct people. Say if she wan carry her ex-boyfriend wey everybody know as Umenwa, e say e fit carry, say but make Mary Edo leave am. If Mary Edo wan thank Frank Umenwa for the monetization wey e help am with, e fit do am, but make e leave am for waist, my people. E say e no want am. E say if Mary Edo wan carry, make e carry, im dash am without no regret, you understand? Say because na him first dey there, him know where him from dey come, my correct people. Now I say make I let una know wetin dey sup for inside Abule. Okay, oh my correct, correct, ogbongelistic people. Una good morning, una good afternoon, una good evening, depends on the time when una take dey watch me from. How is everyone doing, guys? I hope you all are doing great. Abeg, if una just dey watch for the very first time, abeg, you are highly welcome. Please, after watching, subscribe and on your notification bell so that anytime I do upload a new video, you'll be the first to be notified that I just uploaded a new video. By doing so, God bless you. So to my new subscriber, you all are highly welcome, and to my returnees, may God bless you. So my correct, correct ogbongelistic people, how una see this matter wey dey trend for social media? So now I say make I let una know wetin dey play, my correct people. Okay, guys, so na wetin dey happen na im be this. Now I say make I let una know say see wetin dey go on for inside Abule o. Okay, guys, so say Proud Mommy Gist TV don finally come outside for Mary Edo, come reply Mary Edo for the video wey she do. He say make Mary Edo leave am. Say he no want, he don already through with Frank Victor. So if she wan carry Frank Victor with no regret, he no get palava. He say she's free to carry Frank Victor, but say make she go back to her vomit again. Say no, she no dey go back again because she no need am again, my wonderful people. Now I say okay, make I let una know wetin dey sup, because everywhere don get as e be. You understand? So my correct, correct people, na wetin dey go on for inside Abule na im be this. So now I carry my own come outside, come let una know say this our sister, say she no like the kind advice wey she dey give am. He say he no buy the idea at all. He no need the idea. He say make he leave am for waist. He say he no need am at all, at all. You understand? So he say he beg am. He say if Mary Edo wan carry Frank Victor, she is free to carry. He say no regret at all. He say he don go come back. You understand? Ehen, no man jo talk so egbe. He say if you want, no problem. He say if he go. He say even the Mary Edo don even do hook up for her that time. Say she no even like the person wey Mary Edo give her. So many people don do hook up for her, she no want. So na the one wey she dey want, na she dey go for. So now wey she don go Frank Victor side, don see how the whole matter be, so she quit. So if Mary Edo wan carry, she no get problem. Mary Edo carry on. You understand? He say make no dey use monetization take dey cover road. She is free to go on. You understand? He say because the video wey CEO of Expression, wey everybody know as Mary Edo do to her, na he come reply. So my correct people for the comment section, how una see this matter wey dey go on for inside Abule? Na I say make I carry am come outside. Make I come let una know say see wetin dey sup for inside town. You understand, my correct people? So na I say make I let una know the full details. So my correct people, I go like make I leave una for this junction, for this matter. So I go see una for another video wey e no go too tey, my correct people. So I remain una humble sister, AB World Entertainment. Bye for now and cheers. Take dey keep mouth. Lao, to yamu in peace. Avoid the name Mary Edos. Mary Edos. Avoid the name. Oh, Imagwalo, where you can. If they don't monetize you, you mention my name for your platform. I go curse you. If they never monetize you, we no nyazu over. You understand? Mary Edos. Awe aro ye ki ame test ene. E ko e ma fon me. Ina drop e. Ugbe me ge jeba. Ume ya collect ogwe. If you like person, just go straight. Say, "Ah, I love this boy. Oh. Okay, na so e be, na so Omozo be gentle person. Na so it is." When you test, we wan go straight. Say, "I like am, oh." Egbe small boy ni mu yo, wo kan ene. Ire o ni be test Omozo, ni be gebe no jie. U be test, uni mo gana su to we, sisi wo mo ni me na ya keep up ya. Eh? U keep en we la di enu do ri eme ba. Childish talking we ta lo. 'Cause emi we ta gbe so ime ka jo we. Good morning, Francis. Ugbe si keme we jo we. Oh, no, no, yo, man, no man dey well, you don't understand. But forget who we wa do wa, aya mo ya. Eh? Ado wa ya mo. La me ri edos. Iyo sa lo pa wo lo kunu ro ni gbe ya ya we. Awa are small carrots. A baby one. La ho. Ya mu. Ya mu o. Enu ari eme ba e talking we no ma gba. Ma understand because e talking we ime irrelevant talking ogbe soro ikajo. O ma so bo ime reply we. Because ogbe soro ma no dey no understand o en we when we ya dey o when we ya dey o ma dey yo very. Ma understand. Also you no really suppose make person dey reply you. 'Cause who get no say no be you when you carry camera e re gba se very. So wa go Omozo gwa. Wa go straight say, "I love Omozo o. I love am o. I wan go try." Oh, then wa do go on. Then I came. Then we, ma bu me ham we my friend there. Me tell you say I friend am. He my friend there. He work for my 2000 plus. Now collect. Say we don't go Google monetizing we not that we proud moment. Na no kwalo. One in we kwalo. Ya kwalo. Laho. You know you know where you know where o. Igba fu we video ya so ni me na. Ime kwalo we te. Gbe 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 me. Wa appreciate am, wa go straight. Ah, we say o. Just why we ma je school. Don't we. Yet o. Ime a o. Wa go straight. Owen we wa la tia. Proud mom no know wetin dey find. Frank na, yeah, almost on a nice person. My sister, who ask you question? They ask you. No. Ama no water. Me no water. What you can make can in we appreciation. Appreciation we. O kan me kan we a. La o, a e we. Then you may yaki na ne re gba ro. But at least, now they are the larger public. Now they are proof to the world the way, wa ri mo fo wa. La ho, wa bi a wo ma ne re re ri oto. E re ru wa ma na, e ne ne wi kunu wa e na fo. Wa be make sure we at least, na ka be ji kun re ni wa ke reply go ma go. Wa ke la ja mi live video. A o kun wa fo wa ma ri kun o camera ru wa down. Wa wa la ja no ma go lo wa wa do aso ni e. Me ha mo, me e call we one day we me friend Frank ya. Me ta mo we a. We, wa we so ya. If you like am, say you like am, you go straight. Uro wodo, mero wodo. So you know anybody explanation. I mean, whether that uwe we hook up, la o, mune, at least Frank e ti we. Ime ya we in 44 years. Ime was we ma we like no we ke ma cho gbe. No, we ti, we ti we like. Maybe uwe ti ono na. O ma mi, you are used to it. La o. Domu, your boy in a kure. Why you go me to agwa lugwa? Ima like ni that way. Iwe saga. I'm not into saga business. But why you are calling me? And then I war you kun. Where ukun wa for instead of una to defend my, call my name. Go to where una dey carry the drugs. Wa ye? Case closed. I don't want to give him money. No matter what I give him, it's no, it's uncalled for. Now, Mary Edos. Umate bome o, papa no te mugwe me ni kwa love we, nene almost was a honest person. Oni minuta. Abi, when they test, you forget say if man dey toast woman, nothing no dey talk. Man dey toast woman, he go do man when he dey find woman, he must do everything to make to say maybe you be better person. He be better person. If you not do, if you not pretend to be good, you go carry. You not carry until you enter inside. So when we are good, when we allow we again. Yes. You understand? I understand. Well, yeah, okay, okay. I feel that you, that make me dey talk. Say sometimes una dey act like in normal people. Una dey act like in normal people. People wey, as a woman wey man dey toast, you no know say if the man dey toast you, dey do everything to get your attention. Once he don get you, he go bring the character come out. How you take know say na nice person, na quiet person? Oko no re Nigeria, ne go ere we poma na ba stay. Uwe gele o, I say na time we, ya gu we go nu we doro we we. Oma ye 1 year, temi respect, we respect gbugwe. Obo kaja, obo, mani buka me megine. No be you start am. You understand? Frank, na Bradmo no know wetin dey find. La ogo wo. La o. This one na the second time o. The third time, he can't take it polite when he take on now. La o. La o, me ham we me palok bia. When I really, years back, when you dey do hook up, when I single, I call you say I dey find hook up. How many men when you give me, I friend anyone? Imamu. Imamu. Imua. Imamu. Na where ime. Na where ime. No where me. He can't say when for hook up years back. Numu me imua. Why ko, ime ni kwalo, abi? You na dey no ba me normal. Ni mana permit you when you normal. Ima accept eh. I don't know what I want. The person, on our man, the boy, one we na, maybe. You understand? He married me. I don't know wetin I dey find. Now I no carry man when you give me years back. Last year, be last 2 years. Be like say na early last year. I no remember. Be last 2 years. I carry to show say I know wetin I dey find with taloni. Umao, so lao Mary. E Mary Mary. Laho. Avoid me o. Avoid me. One. Avoid me. One na. Laho. Wa kwali jobo. Me kwali jobo. Ike, omozo. Irefe YouTube ne. We only you me apply monetization. Ito ba we ba. O ma apply jo one day. Wa ho. We mare no make na help we ye. E monetization since we ma on. We wa mare eh. Since a monetization or come me wet, e come me down, e take me seat, abi. Oh, e take me seat. We wa mu. Wo we wa ere. Ma beg me we according to you, e ma te matter no we. O arun po wa bele we no we wa kele me busy gbe. Ogi ugi we no na ye so we ayi abi. Una do monu ma e pie na sumo boy. Opa ya ye hin. Abi? Me single mother ni me. Ime na biele hin abi. Ikwejo o. So me di etos la o. Gbagbe me. Won, umi no wa be gba pon apia ifon paka. Wo e yare ni no koto. You ma understand? No we ya sini no do ai wo tama me we no mu na. Mo bo no mu yo wa na. O ya sun e. You ma understand? So lao. Lao. Ga do atale mi no ma suppose na do atalo. I ma like eh. Wona. I ma like eh. Emani ma go, if you want to appreciation to person, u lati ya, u disgwagwa eke of yen no we o ya etani gbe, ete gbe oho ni o. U mu eni me, u mu pa e. O e kan me kan we. Nene ni no kunu wa e, ki wa ya e, mani gwalu wa. De mani ma gwalu wa. People when they found una, who no found una. The Marys, you know, they let una, they know the person when the kolo, you know, they let una, they know who they found una, who no found una. Now, Mary Edos. Ijo salopo olokun ro ni gbe ya yin we o salopo pa. O salopo akeko olokun ro ni gbe iwari e ba e. Avoid me. Ma understand? Avoid me. Akwalo ko me. Ikwalo no ma wari e kwalo mi wa fi wa lele ro. Areri ma ya ma gbagba ma yo me nene. So laho. Let today be the first and the last day when you go ever mention my name. Mention me for good. No dey describe me with your appreciation. Since on your problem, we money dey help. The money dey help. Money dey help. Wa have a man yani loyal to him now. We dey ate bekan ke a monetization help ni. Abi? Uja ate be abe muna share this video go give am who get your WhatsApp number. Me send that. I no dey fear person o. Thank God say we be in our age mate, all of us be. Wa wa fear me, fear me, toy toy. No you try me o. No you try me when you dey talk to appreciation because of common monetization. No man no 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 logo. Who to any ne buy? What nonsense is that? Take your time o. Take your time. Proud mommy man no kwalo. Eh? Why no kwalo? Since we why no kwalo when a nice guy. We say small boy anyway ya mu. After all, we ya go udowa as a gold digger. After all, like why una dey you still like am, he like you. Eh? Well, when ya mu ogu wa momo ye school when your boyfriend we momo ye school. You understand? Eh, me winner. Ine ne winner we mujowa. Ne winner, only men your winner. E gu me momo ye school mo. Ya le pa na me ya ya momo ari school. Won avoid me o, Mary Edos. Avoid me we won enu kwalo wa gwale obi ekia. Me ine mi obi ekia me keep e pretend ma oni omo don ya cheat. Since na ino yin ido aye monetization ya bribe wa. Ozu aire proud mom. Ohun aire proud mom. Emoki aire proud mom. Enokpa aire proud mom. Ha. E na kele ni we. O gba mo ma expect yin ya lele. Oko no enegbe ebige. Odo lele ayi ya me gie mi no ria. Imagine onu ba ya so ni me kina. Wala ho. Mo na no dey call my name till they attach am again. I no like am. La o Mary Edos. Na since na you know wetin you dey find, carry in peace. Ijanu. Eri ni ne, eri dede eri ni ne ba, e monetization. Ne ko ri amuwa. Laho. Person do something for person. Ah, God, thank you. If not be you. If not be you. E get thing on. Four. Ula ti mo bo gbona. Ori, ori na ba to our appreciation. Appreciation dey see nene. Abi monetization dey see nene. Uke do want to gbave 1 to 60 something. Uma ebo, ebo ado a mo me, we na me we new thing, you know. For how many way you like Facebook, so te uka, you confess, you do everything. Eh? We not monetize the page, eh? New thing. All those ones when they talk, say no be I take the shop. Am I own one come? Who buy ya buy? Because we ya monetize nanya. Ke no ma gwalu we ke ya we ya gwale monetization. Eh, no be I take the shop because you know now, now, now you know, because you help you. You know, see you help you before. Who ya here, eh? Na, na, na. Who go, eh? No ma gwalu we. Who we ki gbagbere gbere o. Gbagbere logo wa o ni ma we money, how to monetize. Ni ma we ge logo, go to YouTube. Since we are my ebe ni amu wa step to step. Uma o. Agbagbe o. Igwa lo ma, o ma kwa lo ni reply. Eh, ina you no see a way as they take do me. Person find me, I dey always dey reply. Igwa me patience. E get people when you go, at least we be 60 something, ya wa reply we. Already me be grow se, me reply ni. On a life, on my life. As I say a page or get it, sorry me, ya reply. You ma understand? Ori me life, ori me me o. Ori suo o. Page wa kpolo so me, my sister. I go reply. Ogu me me, a page me me, 16,000 ya gbana. A page me kpolo so we. E reply we. We na me 10K or 5K, 6K. Ori me grow so we, we are teponi me. Ika jo we. O me mo me upgrade. A page we na kpolo so me. Ọkùnrin náà proud mo pa we pa so ni, I will answer you. Do you get what I mean? Do you get what I mean? So, have a big page owner. Wamana owner of you kwa. Cause me, there when that way, a man atama me we reply, reply. 1 hour be agele ya kalonya we tie pono, tie pono, tie pono. E do we ame mana tie proud mom. We gba, we, e proud mom, but we new upcoming presenter. U gbagbe, wa gbagbe, gbagbe, ina asokma. Ina re YouTube, wa ma notice ne. Ebi wa ki do notice ne, wa ke gbe oko me. I don like Facebook. Na January I enter Facebook o. January. January na I join una o. Una don dey here, so tey una don confess. Abi, na every different place everybody take come out to your own na confession, you take come out say you be kpians. Abi, my own na my kpekus carry me come. And e work for me. Two of us. Ekpiasi we ya latia. Ekpekusi me me latia tete me de we ruda we yi latia ni do we emere dosi no kaka e o. Ogi me no mu me latia si ai me o. Avoid me o. Avoid me. 60 something thousand followers. Wa real life video 1,000 follow we. Wait, are you sure that one is real followers? Real lovers? Eh? Ono na nia, page na nia is unu 1,000 plus is a new page. He must share it to a page no pa. At least almost 30 people here na. That is people that is making sense. Wala ho. Una beg o. Una beg. I use God and everything for this world to beg you. You ma understand? Uri eba eme. No, the man wey you dey like, if you wan go, say these days, you know me say na only man dey toast woman o. Woman dey toast. If you see somebody that you love, walk to him, tell him you love him. It does not harm, not harm at all. Okay? So, Mary Edos, no, no, I will say no, ma. I appreciate it. Ori kere o, ori kpolo o. You need to appreciate am. But ori we to ri ladi ya to atale me. Ori is sarcastic. We proud mom your man no kwalo. Eri almost was a nice guy. E mo fashion eh. O kwa bie ne no we marriage jo hu. O ye zo bo. No mu are che, no mu ko ne no ya mu no mu e ye ga ve che mi. O ye mu fua. No mu e ye ga ve tali. O ye mu fua. Proud mom pa we mi e. Abi no, ni na no na be no na e ne no. Avoid me o. Since wo go a keep up mani ke ma ko no mu yo jo wen ma wo ma uro wo do. No tie wo mu jo wa. Eh? Ya mu. Take me out of you. Take me out of your mouth. We ya mu. Won, uni me no ma. Character girl, well trained. The only woman is here with January. Honor to la be February. Wa avoid me o. Wa avoid me. Esu ni ne. Don't mention my name. Nobody should mention my name. You hear me? Avoid me. Maka gwalo ma. Ọ̀rẹ́ yeah. Everybody get their own for body. Now today una dey hear the language say everybody get their own for body. Abi? Ori me na wa mi etana nia. Idudu faka. We dudu faka. We do tie bojo we boy we mujo wana. Na e be the first boy since you leave your baby papa. Amadekun tan. Ami no ma. Okay? Amadekun tan. Ami no, if you no jam bad man or bad woman, you no jam good ones. Okay? At least my prayer point no be man when he go dey work, he go dey save me, I go dey use my own dey take care of him. My prayer point is not a man that will be working, that will be getting his money, he will be using it to build his house back home. No, yeah, when he pikin won't come inherit, I go dey use my pikin own and my own take dey feed am. That is not my prayer point o. Okay? Since na your prayer point, you are used to it. Come and carry. Okay? Come and carry. Me gwa gwa na ju meji. The boy wey you put for house, na that boy dey do black work, do everything to provide for you. Why you no come carry am? Ajanu we we mu. Avoid me o. Avoid me. Ima, you know why? I don't know wetin una know. Wetin una know, I don't know it. So, no, why una just say yes, say Igbola na free. Una just dey cry put for the Igbola. Una no consider the size. Wa ma go ni. The size, una no dey reason and say, maybe a size of kere o, or kere is not a problem as far as you can use it properly, but I use the MSC, it does not suit me. Suit me. Okay? Mary Edos. No, me ya sorry, I, but my beg, I get me chai. Ya get picture one na fine wey pay phone na automatic edit na ite. I no fine like this, but at least egbegi yo. Gwa ma mi gi don go live video every time. Weekend, I no dey come out because I get wetin dey keep me busy. Magami, do you got me? Igwale a man wey I wan take care of. If na your portion, carry in peace. Why you go dey act like Justina? You wan leave woman, you wan carry man, you carry her in peace, or you leave the woman in peace. So you come dey talk nonsense, dey talk nonsense. Eh? Abi, are you a Korah husband? When you want divorce, you want make the whole world know say you want divorce. When people dey divorce for silence, dem dey let person hear word. Eh? Take your time o. Take your time. Proud moment, you know, kwalo. Where hook up? You no dey do hook up. Hook her up. Or you are still single, you are not married. Eh, bride price, you kwalo. Jamwe. Where they make one because work man, where ti gukwan, where ti gukwan, where mujo wa. Na ti gukwan, make no money. You understand? Abi, okay, na only you want get head to carry man when you go dey work, come give you and your children. Na only you want get head to follow man when you fit dey control. Me, I no need man when I go fit say, honey, this thing wey you carry so, I no want make you carry am, still drop am. He go still tell me say, this thing wey I carry so, okay, na the one wey go come dey slap you. Gbo, gba, gbo, bi. Who were wishing me? Mary Edos Yamu. Mary Edos Yamu. Me nwa regbe me. Wo eni mu kwekwa lo. Your own, na wetin you dey find. Me, I know wetin I dey find. If I no know wetin I dey find, man wey you first introduce to me, when you dey do, because people like say, you know, you dey forget something. I for carry. Right from day one, I know what I want. You know how many hook up I don go wey dem don give me? A pie, the Murphy don hook me up, I no carry. A pie, what here? A pa, we here to talk show. No, ma, e married to wa. E don hook me up, I carry. No. A Quirita, e don hook me up, I carry. No. To know say I know what I want. Okay? Me ogbo ma yese. Me ogbo ma yese. Okay? So avoid me o. You don hook me up, I carry. No. Mary Edos, I carry. No. Because I know what I want. This one was never what I wanted though. You can't help me. We're not friends. You know, you dey hear me? We no friend though. I'm a friend. So, avoid me o. Avoid me. Eh, na kemi, eh. When you work out, do, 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 ke do, mi ono na no mula tiana for how many years? Uma sure, eh, because you know, when maybe it's not your destination. How man when he never born before, go dey follow woman when he don born four. You know say you never, you can change mind. Now make you not show out to the world. If I follow man, as we dey so now, eh? I go carry am come out. I born for am, not born for am. Mona avoid me o. Mona avoid me. Wa avoid me. Mona avoid me. Una dey see my, una know say I'm a shameless woman. I no get shame. Egbe me gbe osheshe ge. Avoid me o. Well, that way, and people don't know say that they count your words, say your head not too correct. They know say you be funny woman. Woman me say no me. They don't, they know say your head not correct. Only me. I want me wahi. My own, they know say really me my degba. Wa nene, you can be like a tamuwa. Or maybe all the craze people, all of the days are room. Una dey claim say una dey craze, whereas una no know the meaning of craze. Una no know the meaning of una dey craze. No, una no dey craze. Na we dey craze. No, na we be the real craze. Egbe me egbe oshesheke. You dey understand me? So I beg you, face your camera. Appreciate in peace. No add my name. Say proud money man no gwalo. Omozo is a gentleman. Beyegbe o. Beyegbe. Beyegbe. Amen. Ni gwalo. Tete ni mekele gwalo no. Me bege ebe gbon be ini. Kawo zuo the fools, the idiots, no be all. All of the give am. Na in the operator. You know how many name I fit name when they help for monetization? If I don't know wetin I dey find, me see all those. I no be me first talk and say they help a lot of people. Na him talk am. As if monetization na my problem, say na monetization be food wey me and my children wan chop, wey man suppose go work, come give me for house, me I eat. Na be my problem. Na be wetin I no want. I no know wetin I dey find. When I tell say I no want. Say he beg am, he beg am. He say, "Yeah, mommy, he rere me, he rere," because of, he hear say you buy house, no adekun. Old school house. Yeah, he may do, but that say, take cash I had done. If na the venture law, na dey Jenny. I for don buy pay finish. Do you hear me? If na venture law dey Jenny, I for don buy pay finish. Oh, if you get three children, you are entitled. Our own, you will work. Okay? You will work. Take buy house. No be the same law. Take it why you do what? We're setting. Okay? So now, why do I gwale? Ma no ma gwalu wa. Why do I gwale no ma gwalu wa? Mona no dey find no find una. Anybody, I first tell una, who find me, I go reply oh. Who find me? Hey, buy you buy house. You dey shout every day. You dey shout every day. You buy house. Hey, you won't go sit down because you like. Now free things now you like. You won't go sit down after all. It's not used to paying us rent. It's not used to pay us rent. Now make am play to you whether I go fit toast you. Nobody never toast. All the old single mother presenters or toast ya. Gold diggers. Gold diggers. Lazy youths. Yes, it's used to not paying us rent. Now make I won't come toast you because they find where won't so if you come out for the day house, may you see where come. Because he not they used to pay us rent. Now man when they pay us rent, they toast me. You hear me? He may put there. A guy, me, a guy, you know, yes, I don't get guy. You know, see my weekend that he was sweet. Or he polo, or he come out, big or small. I dey see where they go. He respect me. No worry, gold when you order for me. Why? As soon as they use gold, they intimidate people. Everybody carry gold. Now I carry and go meet and say, "Oga." And everybody they show off their gold. No, I'm not ask am oh. He say, "Order, I go dey pay small small." You know say na cash. Egbo pa very oni kwalo. He order me. We go chop, go order. They pay small small. Yes, man, when you go fit afford wetin my fellow woman take dey intimidate me now, they go for. Maybe one must send it to wake up for free. Man. Take your time, oh. Makpuru. He might regret him, you know, your eyes on here. He move for wait away. He beg, beg, beg. He move for. Say na very calm, romantic. Well, now, you don't test. Have you test? No. You never test. I test. If na wetin good, all woman need better thing. No be wetin I dey find man when he go dey, he no help, he no dey for money, he no dey for house chores, he no dey for anything. You see, why would you? Who, why would you say, oh, wait, me I come from fire, they fall for Kento, because they cost me. Who in war? Who in war? Man, when my mate go, they use powder, tell they laugh me. You no go fit say, "Baby, let me tell them that you have a man. I can buy you this powder. Buy for me, I buy for you. Now be relationship." Take your time, oh. Man, when he dey come house, he no buy chocolate come. Now you say he was a good man. Now I don motivate am. Next time, any woman wey he carry now, he go know how to handle the woman because he mind me. Mary Edos, me wa egbe me o. He move on now. Yes, lovely. Now Mary Edos o. Mary Edos. He wan go thank her for monetization. They call my name. You understand? I don't like am. I don't like am. I don't like am. They tell me say Proudmoore don't know what she wants. And Frank is a good guy. You don test am. You test am? No. You no test am. You no know whether na good. No be me born first for her. If pikin no dey hear from her. Me no good. All of them no good. Because I come life, I'll leave idiot. Come follow idiot. Man wey no fit order anything for me. Be free bekus. Abi? He dey find free house and he wan stay. Mary Edos Mulawa. Carry. Carry. Me mwe free. I don pass there. I dey buy fuel. I dey pay insurance. This month now I pay insurance. Almost 250 euros. Two for 30 something. I dey pay for parking space. I dey pay many bills. I get bills. Do you got me? Do you got me? Do you got me? So I no dey find man wey you know month go end. That day you no dey 100 euro say money. Now you pay bills, me I pay for food. Equal law. You dey craze. Say I don't know what I want. Now you know what you dey find. Go and carry. Any single mother you are watching me here, my dear sister, no look name or that they hear about that person to follow. Follow say, man wey no get help, as man get help, na so woman get help. Man wey, you no see Cora, you get video wey I post today. Despite say the English no correct. Go see Cora. Your husband leave am. She don change house. If you no dey work, she go change house. Man marry you, you are a hardworking woman. Want me slave you, turn you to a housewife wey you no get use. Any use. See, a marriage no be bondage o. So we make you go carry. Laho, Mary Edos. No dey talk. Na 4 days. E don tey when I be wan come out. They dey oppress me. Say no, no, I say no. They don monetize am. Ya answer we. Gbeyegbe o. Gbeyegbe. Owo ogwalo na free house. Free, no single mother wey that one never toast. But as your own dey so, na dey find where you wan comot go. 'Cause it's not just to pay bills. Oyibo, you no dey pay bills. Oh, where you like am, you like it. Where? Mujowa. Me, I dey pay too much, but I'll pay light bill. I'll pay gas. I'll pay a lot. Money wey I dey pay a month for bills is going to 450 euro to 500. If na only government money, any use. Today, na una see as I don go register for school. I wan start school. From there, I go do hospital. I come dey find hustle. Me, I to ajigi, me gba, okay. I come dey hustle. I come dey give am, abi. Auto e be. Auto e be. 'Cause I no get use. I no know my life. Thank person say, ah, thank you. You carry me come, you took all my name. You carry care of him come, you call her name. Na so they take dey appreciate person. No. Appreciation. Ah, my brother Frank. I no know say you are so good. Thank you. You don tey when people don try help me. Okay, family, help try. Even though you no suppose even call people name wey you don try to help you, 'cause na help. You no mean say they must know am. Gloria, you are welcome. Good morning. You no mean say they must know am. People wey don help you. You still call them, oh, you no pay me. You come still call me. I tire, oh. I tire. I tire. I just tire. He's a good man. Good for what? How do you people describe good men? How? Good men need to work. Yesterday, una see me come out two times, three times a day. No, me, I check time before I go carry my son. I still get 20 minutes. Good man, na weekend dem dey get time for their woman. No be say man dey work, oh, na him make am be good man, oh. Some men dey work, they are stingy. A stingy man is a stingy man. A man, when he tell me say, when I tell say you dey ask me for tickets, wetin you buy come give my pikin, dem dey see chocolate. Eh? Wetin you buy come, wetin you tell me? He say they no get papa. Maybe I just oria oga mu wokpia. Oria oga mu wokpia. Na idiot you go end up with after this small boy wey you put for house, carry you. Oria, Now you go carry as a man in the mighty name of Jesus. Oria. Now you go end up with finally, finally. Pray make this boy not leave you. If not, now Frank better pass, now you go jam. Me, I get children. I don't look my happiness alone. My children first. Man, when you test with words, everything. Yeah, you dey ask me for ticket. Wetin you dey come ask? They dey see chocolate 1 euro. You no buy come ask where children dey. He said they no get papa. They no get papa. Any man when he go about, and you expect me come get feelings for pikin wey you no born. Well, yeah, you no get feelings for her. Then they come and come dey talk say, hey, man, you know, reason for a man to leave his wife. Are you crazy? Which reason for a man to leave the pikin, to abandon pikin for his wife, no matter the consequences, the consequences? Eh, no matter what. And you dey, una no dey, which good man are you talking about? Eh, Frank is a good man. He's a good man. Frank is a good man. Who guy I know say he's a wayward man. See this chocolate now. See am. He don finish. He don almost finish. Please share this video. God bless you. See, he don almost finish. Now among the chocolate wey my guy dey carry dey come. Since I know my guy, I never buy chocolate. Yeah, and yeah, I had to duel at Orototo. He get gas tears. See am, Aba Egbelele now. I don't ask for much. Single mother don't ask for much. What they ask for is love towards their children. Okay? So stop saying what you don't know. Any woman when they look bola first, a bola they make bola, or mimi no raw, a bona. Have any respect. What do you take me to be? That was on social media. Do you know who I am? Do you know who I am? I'm a motivational speaker about relationship. I know a good relationship and a good man. I will start my program very soon. How to know a good man? Are you crazy? Are you the one that will tell me a good man or not a good man? Am I a baby when it comes to relation? I am 35 years old. Are you mad? Do you think I'm a baby? I don't know what I want. If I meet idiots as a man, I will go back to my sperm donor. It's one of the idiots. Okay. For me to end up with a Muslim, ibuya appear bamu. Teri ibuya ya jere. A man wey you go dey talk to for phone, never see. He don dey ask you money. My sister want do marriage, bring money. Eri ya sun. You know the 50 euro gear. Well, I come ask am say, "Oyibo no dey give you money." He say, "Oyibo, he just dey here. He just dey here. Money, oh, money, na YouTube money. Now he take dey eat." I start with 50 euro. You think I don't know what I want in life? Only okpano mi get YouTube. Okpano when I YouTube no, no monetize the page. Okay, you go no one feel like what? Well, you know this when they make me carry a task. Now my YouTube, then to not be monetization for the strike to help me do something to collect that money. Now I don't know am. I don't know am. They no dey teach me something two times. If you get strike on your YouTube, you don't know how to appeal. Call me, I will do it for you. Are you stupid? Are you stupid? Eh? Man, wey you never see, don dey demand, you don dey ask, you don dey complain. Who you say? So what is the reason for me to leave the idiot when I born for if na idiot I dey find? Na me dey tell any woman. When you are with a man, there is no perfect man. When you know say you leave a man, you try man one, try two, he no favor you. Eh? Go back to the baby papa. They are the same. There is no perfect human being on earth. Now because I look and say that one no your get use. A lie too much. Ofo, when you for me to end up with a muscle, na pata. The ozu sperm donor. You still want me, oh. You know how many times they come, they beg me a year. Na me dey say, any use. Man, when I carry, when he deceive me to carry goods, go ask him, go give me money. And I dey suffer, give my goods, so Chidinma, you are welcome. Chinedu. I suffer, keep my goods, so I know he load the goods, no worth 50,000 naira. Yeah, I put am like that. I no get money to carry and go. Eh? I leave am, I save money to carry and go. This Ozuo. All those lie lie men deceive me, say he go give me the money. He let me, he go give me 4,000 plus. When I take carry and go, he let me carry and go. I dey call am, he block me. Dey talk nonsense. Now be that kind man I dey find. Okpane support okwo. Imu. Na that one you call husband. Man, when you no get one head, at least as I get there that situation, go tell me say, baby, I for like help. If to say I get. No be say you no get, you tell me say you get. You deceive me to carry goods go house. You reach when to pay. You block me. Man, when you go dey receive one two or 1,000, you go say they receive 10,000 euro. Who are they yeke o? Who are they yeke? Una no know wetin una dey. If una husband is not a liar, is supportive, and una leave am because say he dey talk anyhow one thing or the other, God will never forgive you. If you have a man that is not lie, he no go put you for trouble. Man wey he no go put you for trouble. The sperm donor wey me born for, eh? If me and